Nonii, Oda, sono in, vuoi un intro da... Ok. Mi sto sentendo. Привет, Андрей. Привет, Андрей. Привет, Андрей. Ну где ты был? Ну обними меня скорее. What the fuck is going on? Ja privet, Oda! Ei no aus. See oli selline hea tervitus sinu jaoks siis. Väga hea tantsu oskustus. Nii et aitäh muidugi. Tere tulemast siis meie parimale wingmanile. Oodale teeme suure aplausi. Eelmine video siis ma palusin, et ta siis kommenteerik või tähendab likeiksite neid asju, ja kes siis tuleks nagu minuga siis järgmist videot reageerima. No ma panin vist nagu... No sa veits cheatisid ka, no. Muusias, ei, ma cheatisin siis, kui ma nägin, et seal oli juba mingi 900 laiki. Miks see vitsis üldse vaja? Saaksin tõelda, et laiki kroobinit ja... Ja teistel oli mingi 200. Ei! Saaksin tõelda, et laiki kroobinit ja seidit. Ei, it's my time to send it. Aga reaalselt nagu seal oli... Ma vist vaatasin, oli vist 4,4 tuhat või? No, sellel oli rohkem kui sinu enda video laike lõpuks. By the way. Okei, nivad ei kohe siis. Aga ei sellest, nagu ma reaast ma ei ole vist nagu mingi Eesti video, ma ei ole nii palju nagu kommentare, like näinud nagu, see on next level, aga reaast see on nagu väga aigena. Aga ühesõnaga, eelmise videos siis sündis meil saate legend, kelleks oli muidugi Taivo, ja kes me need kommentare ka lugesid, siis juba teavad, et Taivo ja ta laste ema on õnnelikult tagasi koos ja neil on läheb kõik väga hästi, nii et ma arvan see ka väärib sellest aplausi, aga me ei tea. Aga pikka juttu vist ei olegi vähem. Paneme käima või? Paneme käima. Hakkame siis vaatama Rannamaja. Päeva reede. Part 3. Rannamaja tütarlaste tänane peatuspaik on Elva. See mimmu on üliaga. Mis see? See mimmu on üliaga. Black Dick Chaser, aga nagu üliaga. Me oleme... 5 sekundit sees ja spoilid juba mingid asju või? Ei, ma siit pean ütlema, et see oli üks... Bro, what? See oli üks mulle mingi episoodi mulle filmida. Aitäh, tänane video oli siis selline nagu... 21-aastane Triin. No, tšuki! Victoria ning Triin on vanad sõbrad. Nende sõprus on kestnud juba üle 7 aasta ning Victoria kinnitusel on Triin sama crazy või kohati isegi crazyim kui tema. Tõotab tulla huvitav õhtu. No temaga on see naljakas teema, et tale meeldavad, ütleme siis... Pigem see Oda vasti vist väga ei mõitsinud sellele. Ei, väga ei keri. See on see, et iga saade oli lihtsalt algusest kohe see pudel lahti ja nagu veits tahtis Robins tulla. Miks te nagu kohe kõmmutama hakkan? Mingit väike chindonik ja mingisugune? Ei, meil olid need ka. Meil olid, kõik läks käik. Tore, et siis meile näidetakse seda enne. Meil olid shotid sees juba, ma arvan, selleks hetkeks, kui seda klip filmisime. Okei, aga lihtsalt ma mõtlen siin seda, et kui Victoria, Triin oli vist ta nimenud, et kui nad on 7 aastat sõbrannad olnud, siis pigem on vist ikka päris raju sõbrannad olnud. Pigem jah, ei, nad sobivad, kaks hullu. No vaatame, sa juba spoilisid siin aga. Naljakas teema, et tale meeldivad, ütleme siis Black Dicks on ju, laimõiste. Ühesõnaga, tõmmumad mehed, et ta ikkas näiteks mingid sellised, no mitte päris neegrid, aga lihtsalt sellised indukad ja armeenlased ja sellised aserid, no tale lähevad ja reaalselt ma ei tea ühtegi kutti, kas ta oleks mõnagi üldse mingid kohali, noh nagu Eestis siis meest olnud, et tal on olnud kõik kaugsuhted ja kõik sellised nagu mingi tumedamad tüübid. No ühesõnaga... Mis ta ütles selle, et Black Dicks on nagu mingi... Laiem mõista. Võta siis seda, kuidas sa võtta tahad. Ei ole, Black Dick on Black Dick. Mulle meeldis, kui seda me kiitis, et tale meeldab Black Dickid ja siis ta hakkas nimetama lihtsalt kõiki, kes ei ole nagu mustanahelised. Väga huvitav neiu, kui on huvitav minevik. See on lihtsalt nagu, ma arvan, värvi eelistus. Või nagu ma ei ütleks värvi eelistus, mulle lihtsalt meeldib näha värv vaata. Et see teeb nagu, mehed tunduvad mulle atraktiivsema. Tumedamana. Ma ei tea, miks, aga... No asjanaga valgetel poistel on GG siis nagu. Ei, aga miks alati on sellised pifud, kellele meeldivad tumedad mehed? Ma just tahtsin öelda, et ta on nagu nii nunnu, sõike roosa, vaata nagu... Ma ei elu sees... Väike! See, kus ta rääkis ka, see nagu... Ma elu sees ei arvaks, et inimene nagu selliste big black
kokkidega nagu tegeleb ja kui te ette ta läheb kuskil nagu teidile vaata, siis ta küsid, et nagu, et no, et nagu, mis teie mann vaatab, kes oled on ja siis ta mingi, et ma olen Triin ja mulle meeldivad BBC'd, no. Ei, aga ma küsin väga avalikult siin, okay. Kui sa pornot vaatad, ütleme, ja seal on mustanahaline piff, või mustanahaline mees, nii. Nad on alati ülilühikeste, pisikeste, täpselt selliste mimmudega, alati. Vaata, tead seda pilti, vaata, see, kus üks naine istub vaata keskeli, siis tal on mingi kuus erinevat või mingi musta venda lihtsalt, see on nagu... See oli tema tegelikult. Second floor. No mahume. Aa, siin. Cool. Kasi kuus. Seal saab. Rambatsutav. Suu kinni! Mul oli see, et Viktoria saab iga video saab puid. No sorry, mul on, ma ei julge enam nagu Viktoria kohti midagi öelda. Mul hakkab lõpulist endal kahju. Ei, ta on äge mimma, aga see suu kinni, please. Jah. Oh my god. See, ma saan nimistada sulle, Viki, kui ma täis jään. Helista siis receptioni numbrile. Kõrva sellesse. Head aega! Mitte nii samuti ei ole pisikesel õblukesel Triinul kaasas tohutult suur reisikohver. Meiju tead, et me otsime inimestel väga täpselt Big palima, mida selga panna ja mida mitte. Mis mida rõhutab ja kuidas see meestele mõjub? Nagu... Ma just alles nüüd vaata panin tähele, et ta tuli kohvriga ja ma isegi reisile ei käi sellist nii suure kohvriga. Ta oleks fucking võrru kluppi. Ei, see tundub, see on raudselt vaata tegelikult see cabin bag, aga ta on ise nii väike. No see oli tal õlani põhimõtteliselt, jah. No ikka suur. That's she said. Kindlasti peaks mul olema selline outfit, et ma saaks kindlasti endale võibolla mõne meessost isikuligi. That's the point. Ja siis üks hästi. Tõesti positiivne. Aga mis siis meestele naiste juures meeldib? Triin juba teab. Ma arvan, et meestele meeldib räigalt nagu perse. On nii väh? On nii väh? Tead, ma ise pigem, ma olen see vist pigem boobs ka, noh. Ma arvan. No, aga tal on mõlemad. Jah, oh, okei. Okei, ma ei ole veel näinud, aga... Aga selles siis ma arvan, et see on täpselt see koht, kus... Nagu eelmise videos me lasime vaata inimestele siis nagu likeida, onju. Teeme ma arvan täpselt samamoodi. Teeme samamoodi, et laseme siis... Ma arvan, kõik mida ainult meestel, laseme kõikidele, kõik sõbrad, äletage. Ma panen siis teile sinna kommentaaridesse, et... Perse... Ja, mida? Tits or ass. Jah, põhimõtteliselt perse või rinnad ja siis me saame lõpuks, lõputu lõpuks saame teada, mis nagu ikkagi võidame. Mulle meeldib, kuidas meeldis, et categorize women. Okei, ma luban, ma olen naine, nii et see on okei. Ma just sain ka miskil, mingi video oli ma mingi, kõige aksema slaidima mingi, et see on mingi misogynistik, mingi teema oli, ma alati, kas ma rääkis mingi bodycountist, mingi siuke teema, see oli wow, dude, nagu. See on puhas fun, see on ainult relax, bro, nagu. Nii palju, kui ma tähele olen pannud. Siis meestele meeldib räägib perse, aga selles suhtes perse ei ole alati oluline, et kindlasti läheb nägu hästi palju, sest et ütleme nii, et meed ei lähe kunagi naisele ligi, kui tal on kole nägu. No jah, tüdrukul võiks nägu ka olla, jah, selles suhtes, et see on ka aus, jah. Aga samas nüüd me võime ju, kui selle see kategoriseerimine ei meeldinud, siis me võime selle näo ka siin sisse panna. Personality, come on. Personality ka või? Paneme personality, okei, no paneme. Teeme neli. Teeme juba neli siis, no vaatame, lihtsalt kõmb võidab. Mul on lihtsalt, ma arvan, halb kogemus olnud nagu meestega, et mehed kasutavad ülitihti mind nagu välimuse järgi ära, mitte minu iseloomu pärast. Et nagu nad ei võta mind iseloomu järgi, vaid mõtlevad minu näolapi ja keha järgi, siis ongi kõik. Mina olen väga tihti võtnud mehi nagu sisemiselt, mitte näolapi järgi või nende välimused. Et kas tal on nüüd skut... Nii. Ei, kus sa on mingi... Rantim hakkad nagu, ma ütlen, mul on kahju praegu, okei, kus ma tunnen, et sul on siin nii palju energiat sees. Ma ei vaata mehi välimuse järgi midagi, I only want black eyes. Make it make sense, palun.
palun. Ta peab olema selline ja umbes sellist värvi vähemalt nii, nii palju. Suur nii suur kõrst peab olema. Ja. Ma vaatan sisemiselt ikkagi mehi. Nii kahju, et inimesed ei vaata minu personalityt nagu, come on. Kultuurne keha või on tal nagu natuke seda või toda, et mina ei vaata mehi selle järgi, et kui ta on inimese enda tore, siis ma võtan väga kahjuks mehed ei võta mind sellisena. Et... Seda on nagu väga kahju näha. No, räme kahju tegelikult. Ei ongi. Nüüd mulle siiralt rääkis, no. Pidid tale puid kohe panema. Ei, no. Nagu vana rahvas on öelnud, et ilus nägu olevat teadagi, mille nuhtlus. Eks me näe. Võibolla tõmbaks mingi krohviga näku, aga kui hommikul mu kõrval ärkab, siis võib päris kole vaatama. Mis on ilus meik? Kui keegi arvas, et täna... Sitsed ilus meik või? Ja mul ei täegi ilus meik, aga mul on küüned puudu. Okei, okay, ma... Sa ei oska siuksid asju vaadata. Ainuke asi, mis mina nagu meigi kohta tean, on see, et see lause, et that highlight though ja kõik. Ma ei saagi aru, kus sul on highlight seda. Ei, tegelikult ei ole. Vist pigem ei ole. See peaks nagu aine mingi... Mm-hmm. Praegu on. Ei, mul on settings praegu. Kas mul on ilus meik praegu või? Jah. Ma ei tea. Tavad Triinule meest otsida vaid Ada ja Viktoria, siis valesti arvasite. Nagu, miks sa Viktoria nagu riipsnute kohta nagu mitte kunagi mitte midagi ei olnud? I mean, teelt ei ole nii hullu. No okei, okay, olge maus, et Raju Reides on natukene paremaks läinud. Ei, vaat see on see, et ta peaks lihtsalt pesema vaid paremaks. Ei, aga on! Kui sa jätad selle grofi kihi sinna vaata, selle kunst osa peale ja seda korralikult maha vaata, siis it gets crusty. Mm-hmm. Natukene vahuga ja... Okei, okay. No nüüd me siis teame kõik, no. See oli make-up tutorial poja Adana. Helenat täna ikka veel ei ole, tema on kodus haige, aga tema asemel on taas neidudele abiks tulnud. Oli siis haige või? Helena või? Ma ütlesin. Ei, muuses, by the way, nii. See, mis ütlesid, Tartus oli suss, et ta mingi haige seal, nii. Et tegelikult ta oli päriselt. Oli või? Jaa. Ja sellepärast ma pidin... Oot, aga miks sa nagu, miks sul selline nägu praegu siis oli? Sest see episood on tegelikult filmitud peale seda episoodi, kus me juba get back, bye, peace. Selles episoodis ta lihtsalt ei olnud saata, sest ta oli juba läinud. Okei. Okay. Aga Tartus ta oli päriselt haige. Okei. Okay. Reality is real, okei? Okay? Kindlalt on. Seidi. Ma kuulsin, et teil on siin pohelle. Ma mõtlesin, ma lendan Tallinnast kohale oma kodukohta ja ajan asjad selgeks. Mitu kodukohta sa tead, et Seidil on? Ma just hakkasin mõtlema, et kas me Võrru ei pidanud minema. Me oleme Võrus. Võru, Põlvas, Saremaad. Ja Seidi kulla lihtsalt, nagu ma ütlen jällegi, sa oled Põlvast pärit, nagu jäta sel ometigi meelde, palun. Esimene asi, mis mul jäi silma Triinu juures, olid tema suured rinnad. Ja ma arvan, et mehed vaatavad ka natuke, et oo, tal on suured rinnad. Ja siis võibolla mehed tulevad rohkem ligi, sest kui te mind vaatate, siis ma olen suht pesulaud, nii et siis keegi nagu niimoodi ei tule. Et võibolla need rinnad võivad tõmmata veel rohkem mehi, aga Triinis oli ka selline armas inimene. Et kui sa rindadest kaugemale vaatad, siis võibolla see siis on... Siis nad tõrsed. No, mulle meeldis, kui see enne see Triin siis ütles, et, nagu, et mul on nii kahju, et inimeste vaata mu personalityt. Tuleb Seidi ja lihtsalt mingi, jep, sul on väga suured rinnad nagu. Ei, aga see on esimene asi, mis jäi kohe silma. Meil kõigil, ma võin ostelda. Okei, okay, siin vist tulebki mingi demonstreerimine, et... Makiaas tehtud on aeg ette näidata outfit. Rannamaja neiud aitavad valida just sellise variandi, mis rõhutaks Triinu ilusaid suuri silmi. Panna ka ette, rõhutu. See oli reaalselt mu vist mingi selle Raju Reede nagu lemmikum klipp, nagu, sest et see kaamera töö plus Maaris Pärnavaas voiceover nagu läksid nii hästi fucking kokku. Nagu. Sul on väga ilusad silmad. See on Seidi, aga silmad tõmbasid kohe dekoltaaži peale. Et väga ilusa partiiga neiu on meile saadesse toodud. Ja rinnad on ikka väga ilusad sul. Ma on varm! Saade over, Aada võtab ära! See ongi. Bro, sa lihtsalt skännid teda reaalselt nagu üles alla, nagu vaata, pole seda. Rinnad on põhi... Nagu... See ongi see, põhi rõhk paneme. Kuna Triinule siis silmad käivad üles alla lihtsalt. Siuksed mustad tõmmud mehed on ja neil on suur
riistvara, siis see mahub kenasti sinna vahele, suurte rindade vahele, et nagu seal ruumi on. Nagu... What? Does the what? Ära küsi! Lambist me räägime siis, et kuidas võiksid tõmmud mehed suurte riistvaradega siis... Tissi vahele panna. Jah, Seidi... The fuck? That's the one we were looking for, nii et jäta. Saad aru, kuidas ta sai puid nende balleriinade eest. Kes läheb klubisse balleriinadega? Okei, jälle asi, mida ma ei isegi pannud tähele. Ma käisin neljandas klassis koolivahetus elanudeks balleriinad. Aga ühesõnaga klubis on see, et ta keelad inimestel klubides pusaga käia. Ta tohib nüüd balleriinades on ju käia. Ma ei keela midagi, aga lihtsalt no. Nagu ei keri vaata. Ja miks? No, ma just rääkisin, et sa ei ole 12. Jäta onni ja endile! See on erootiline peo edition. Truth or Dare, see on nagu see mu lemmik mäng, mis te siin üldse kogu see aeg olete mänginud. Te võiksite reaastada iga ära juureeda nagu mängides lihtsalt. Hea mäng, aga kas sa näed seal midagi või? Minu käsi hoidmas... Linu kätt! Aha, vaat skännisin ja juba käed käes vaata. Bro, veitsus. Mõtlen, mis siin saama hakkab, noh. Mis seal toimus siis? Nüüd sa jätad mind hängima, enne oli lihtsalt 5 sekundit inne, sa spoilid lihtsalt kõik ja nüüd sa ei suuda mulle. Ei, ma tegelikult panin ise ka praegu tähele, et see vist Seidi käsi nagu ei ole, et kelle käsi ma seal nii soojalt hoian, aga see oli Trinu. Truth or Dare, see on OP pela nagu. Minu lemmik on see... Sa said trauma viimane kord. Ei, oota, mis... Linnaliini bussi... Jaa, mina sain trauma, aga see pärast ongi see mu lemmik, vaata. See on content nagu lihtsalt. Aga mulle meeldis kõik rohkem see... Tavalise mehe Mairaldi see lause, et talle meeldib olla all ja domineeriv. Mulle meeldib olla all ja mulle meeldib domineeriv olla. Mõtle raamidest välja. Nurjatud lauamängud tõmbavad peo alati käima. Tõde või tegu on just paslik teada saamiseks, milliste neidudega tegelikult tegu on. Kas 2 aastat võib sama küsimus järjest olla? No võib. Kus see millal viimati masturbeeris? Ei mäleta, ausalt ei mäleta. Kus see viimati millal masturbeeris? Kus ja millal viimati masturbeeris? Siis see nüüd oli seal läägesid. Läägesid, jah. Jooks kokku. Ei, mul ei ole kus... Kus ja millati millal masturbeeris? Sa ütlesid, et mäng meeldib, võt osa. Ma ei tegele sellist asja. Ai, jõu! Ei mäleta. Ei mäleta. Okei, aus. Aus vastus. Ei mäleta. What sex toy would you like to try sometime? Ma olen vibraator. Aga mida sa proovid tahaksid? No ma arvan, see Victoria lause... See jääb mind, ma arvan, unes kuumitama lihtsalt nagu. Kõik, et ma lihtsalt kell on mingi fucking 3 öösel, ma ärkan üles full ligine, mingi näen õudus une nagu ja see on lause, mis ma seal nägin, oli see nagu. Ma olen vibraator. Äkki tavalist tildot või? Jee. See, mis paned sinna panni toa põrandale, pink kinni ja hüppad otse. Sul on kogemused või? Ei ole. Varu enese kindlalt ütlesid. Aga nagu ma mõtlen seda, et kõikidest mängu asjadest, mis nagu siis on võimalik. Tildo. Victoria nagu. Millegi tegelema. Nagu siuke kummist. See võiks olla nagu Black Pink. Mis keist? Selle pärast nad tead, et plannad ongi. Nad on Big Black Dicki usku või? Juhu, siis on... Tegi teema on täna vist ikka nende asjadega sinna. Saladused ning soovunelmad teada saadud, asub seltskond linnasüdame poole teele. Ees ootab Võru ööklubi Klaab Tartu. See on nii segadus tekitav klubi Tartu Võru. Kus ma olen siis? See on täpselt see, et kui sa teed sellise väikse popsu ära, siis hakkad mõtlema. See on need täpselt need küsimused, mille sa üle hakkad mõtlema. Nii segadus tekitav klubi Tartu Võru. Kus ma olen siis? Jääb loota, et kohale on tulnud ka skulptuursed tõmmud noormehed, just nagu Triin soovib. Ma ei tegi, millised mehed siin on, nii palju kui ma Tartus olen neid, siis sealt ei sobi ükski, et nad tavaliselt tõmbavad kohe ennast teis ja siis on pojumineek. Ma lihtsalt kohe ütlen, see, mis ta just ütles, see on väga aus. See on väga aus, aga samas ka tumedanahalist meest Võrru otsima minna nagu veits... Jah, see on võibolla natuke liiast. See on natuke liiast. Kohe kui neiud on klubisse sisenenud, läheb saginaks.
Erinevad isased alustavad kohe paaritustantsuga. Kultuursetest kehadest ja kultuursest käitumisest võib vist ainult tunnist. Ma mõtlen need vennad, kes kogu aeg vaatad, igas kaadris, kui te olete kuskil klubis, mingid vennad seal tõmmad vaidu. Snapivad lihtsalt. Sa loodad, kaamera filmib siin, sa oled siin väga hästi näha. Kultuursest käitumisest võib vist ainult tunnistada. Nii lühikesed on kõik. Ma ei ole ühtegi pikka mees, kui ma näin konkreetselt nagu. Ma ei jaksa enam kuulata seda, nagu ma lihtsalt ei jaksa. Nagu vähem siis Seidi ja mingid teised venad siin vahepeal punnud, nüüd on Viktoria ka põneb. Aga nad on nii pikad pifid, kujuta ette nende kõrval lühikest meest. Viktoria Mika? Jaa, ta mingi 178. Okei, no nagu... Mis lühikestel inimesel viga on? Normaliseerige see, et mees on lühem kui naine paarides. Jah. Normaliseer. Ma olin praegu täpselt nagu mingi kuulnud mingi interneti tegelena lihtsalt, kes nagu normalized things nagu reaalselt. Neiud ei jõua veel ringigi vaadata, kui kohe imbub sujuvate kehaliigutustega ligi pikk tõmmu noormees hüüdnimega Kiirus. Minu nimi on Mainer, aga sõbrakutame Kiiruseks. Arvame. Nagu ei, ma lihtsalt, minu mõte jooks nüüd sinna, et kui su nagu hüüdnime on Kiir, siis see nagu ei ole päris hea, ma arvan. Mõtleme, et ta siis võtab nagu kellegi nagu neiu koju, on ju, läheb koju, nagu asjatavad ära ja siis hommikul lihtsalt ei olnud nagu nimesid vahetanud ka, ja siis naine küsib, et nagu kuule, et mis su nimi on, vaata, siis ta ütleb sulle, et minu hüüdnime on Kiirus, ja siis naine vastab, ma arvan, selle peale, et noh, et sellest ma saan juba aru, jah. Jah, aga vaata. Nii. Vaatad suud natukene, näen see tööle ja siis sa saad äkki aru, kust see kiirust oli hoopis. Aa! Okei, meil on siin tavalise mehe Mairoli type beat. Okei. Seidi on nagu ootüva laba nõi. Seidi vihkas seda venda lihtsalt. Seda oli näha, jah. Sama kiiresti kui noormes kohale imbus, saadavad neiuta viisakalt minema. No jah, see hüüdnimi Kiirus vist ikka õigustas enne. I know you. Exactly. I used to work at Mad Murphy's. We've had this conversation like 10 times. I was like, oh my god, you're here. See you on Facebook. Okay. Vaata, kus on very flawless English. Very good. You're very good. Very good. Exactly, yeah, exactly. Exactly. Kus sa elasid vist Inglismaale? Jaa. Mis sa tegid seal? Lapsehoidja olin. Kova? Aasta. Mis sa nüüd niimoodi arvad, et sa oled aasta aega elanud, sa nüüd oled feigid seda Briti aktsenti niimoodi. Milgin lihtsalt. Miks? Vaadu, mulle meeldib see, et öeldakse, et inimene on ainukene loomariik, kus naine üritab mehi saada. See mees ilmselgelt väljendab loomariigi väga vastandit ja seda, kuidas asi peaks toimima, et mees näitab oma... Instinkte naise vastu. Võrumehed on teine loomariik. Lähme jahina. Natuke võib-olla natuke liiga mähis lause oli, aga ma ei suutnud seal väljikida. Selle oleks siin, ma arvan, uuesti teha. Ma tõmban selle ka sisse. Ära palun tõmba. Sa ütled praegu, et ära palun tõmba ja sa just ütlesid talle, et jah, tee lõpuni. Ei, sest umbes 10 minutit hiljem ma kahetsasin, et ma stõtlesin. Nii jah, ammu pole klubis käinud, aga see on suht tavaline rutiin, vaata istudki ja siis sa mingi lähedki klubi peale nagu tiirutama, sa oled mingi tavaid põhjani. Mul peab alati klaas. Käes olema. Ma olen tantsuplatsil ka mingi kõrssuus. Need on mu lemmikud inimesed, kes tantsivad mu kõrval sellist igale poole. Ei mulle pantsu. That's what she said. Kas sa oled näinud üht filmi? Nii. See on see näitleja ju. Kes see? Mitte eestlane. Okei, nii. Avaat jala. Kerrita! Mis ei tea? She's out of your league, see vend, noh. Kuna sa oled? 18. Sa tõid reaalselt kõik 18. Kes sa nii noor on? 18! Ausalt või? Millega sa tegeled seal taga vaata? Kes sa nii noor on? 18!
Ausalt või? Kuule, sa paned mind ennast ka mõtlema, et... Aga nagu selle venna jawline on väga, väga terav, nagu ma arvan, nendega saaks mingid asju ka lõigata juba. Noormees aimab halba ning käib välja rannamajaliste jaoks ootamatu põhjuse, miks mitte tutvust lähemalt sobitada. Jaa! Mida sa käpid? Nii, aga? Ma naudin vallalise elu. Saki tund! Aga nagu see ei olegi nagu vallalise elu nagu rajureede pidu on ja sa nagu lähedki sinna vallalise elu nautima on ja sulle pakutakse siis ilusat tüdrukut. Naised tuuakse reaalselt nagu tandriku peale. Jah, kandiku peale ja sa oled lihtsalt ei sori, ma olen vallaline nagu. Pilli sa magasid mu võimalase maha vaata, enam sa teda ei saa. Viktor on kipsis juba. See on väga ilus poiss valge särgiga. Seiske korra kõrvale siia. Seiske korra kõrvate. Miks? Vaata, näete väga head koos välja. Väga ilus poiss. Ma oma ettena. Ma isegi ei vaadanud selle mõne nägu, nagu mis asi ta üldse oli nagu. Viki! Jumala normaalne kutt oli. Ma just tahtsin samal, sa said jumala hästi hakkama nagu sellega, et kus panid need paari. Nii ma lihtsalt, see oli jälle hea, vana hea wingmani lükke lihtsalt. Ja kuule, tšõiske kõrvuti, ma tuli lihtsalt, see on jumala ilus, näed välja, siis pange tõtti ka nüüd. Ei, ma arvan, et Viki probleem oligi see, et sa ei vaadanud mehe poole, muidu oleks nagu panty drop kohe. Aah. Ma teen oma tõtti nii hästi. Aga miks ta ei vaatanud seda? Mina ei tea, tal ei sobin mitte keegi. See oli väga toksik praegu, nagu... Tal ei sobin mitte. Sa ei annud isegi talle nagu variantiga, nagu mis siin toimub, Viktor? Aga tead, kui Viki ei võta, väga ilus noormees või reaalselt väga ilus noormees. Soliidne. Ei olnud pusa seljas. Ma ei tea, kas Vikile meeldivad tre... Ilma pusata mehed, vaata, ei läinud peale, Viki. No, sa pole klubis. See säki Triinule läheb peale. Aga Triin ei ole huvitatud noormees. Seega otsingud võivad jätkuda. Aga need putid, kes otsivad, aga kas see nüüd sinne ei meeldile? Come on, vaata, kuidas sa otsivad. Okei, enam iroonilisemat nagu momente ei saanud olla, lihtsalt vaata, kuidas nad tantsivad ja siis teile, et lihtsalt see. Triin ronib lavale, et end meeste jaoks veelgi nähtavamaks teha. Kuid selline eksponeerimine on Seidi jaoks liig mis liig. Tema arvates üks korralik tütarlaps sedasi end pakkuda ei tohiks. Seidi lihtsalt tundis ennast nagu ohustatuna. Ei, pigem oli see, et ta kaks sammu veel ja ta oleks olla võib-olla kukkunud. Ah, okei. Ta on siis hooli fema oli siis, nagu ikka Seidikena. Pidu on täies hoos, kui ühel hetkel märkab kaamerasilm ilmselgelt ärritunud Triinut. Selgub, et neiu põrkas kokku oma eksiga. Nägid täna siin või? Ta tuli siia, et ta pakub palju. Nagu see on suht nagu Eesti in a nutshell. Sa lihtsalt lähed kuskile võrru kluppi, lihtsalt raju reedet filmima ja siis sa lihtsalt jooksad oma eksile otsa nagu. Jaa, aga ma olen suht kindel, et see tüüp teadis, et ta seal on. Ah, ma mõtlesin, et läheb tüüp kontenti veitsa. Ei, pigem oligi see, et ta teadis, et ta seal oli ja üritas või ma arvan ära rikkuda. Ah, niimoodi või? Ah, ta oli mingi toksika? Oli või? Mis kes seal oli? Ma ei tea, hakkas seal jamama midagi ja üritas tõmata enda juurde ja nagu... Triin oli kohe mingi ei. Et olukorras toibuda ning vahepeal veidi vett juua, istuvad neiud laua taha. Kohe ilmub välja aga väänleva keha ning kahtlaseid krimasse tegev härra Kiirus koos kamraadiga. Selgub, et noormes on Seidiga varasemalt tuttav. Või siis mitte. Palju inimene! Ilus tähendus! Jah, Seidiga, ma tean, küll juba ammus. Minna saada tuttaks juba. See kuidas? See kiirus on ikka praegu väga kiire. Minna saada tuttaks. Mis Windows? Minna saada. Kui kaineks saab, siis on nagu nõudmune. Minna saada. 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 Ma vaatsin neid mehi ja... Mul okse tõmbas kurku tagasi. Ma ei tea, kas on hea või halb. On siis hea või halb või? No pigem hea.
pigem aga samas on suht halb ka, nagu ma nagu ise enda oksed tagasi neelatena. No parem sisse kui siia meie toidu peale. Piisab suhte ekspertidel Adal, Seidil ja Viktorial korraks lauast lahkuda, kui Triinu kõrvale ilmub salapärane noormees. Ütle üks kord, kui Seidil ei ole siuke nägu peas. Ma arvan, see on suht kõikidel. See on hot shot ka veel. Ega seda, kõige rõvedam shot. Seda ei saagi sirge näoga juua. Ole küll tõmmu, kuid skulptuurse kehaga kindlasti, sest nagu selgub, teenib noormes hetkel kaitseväes aega. Kui vana sa oled? Mina olen 19. Päriselt? Ma saan 22. Näe ma nii vana välja või? Ei. Ei näe või? Kui palju sa pakud mulle? No ma olen 20 pakunud. Ehkin kaitseväes. Sina oled kaitseväes või? Mida sa, Viktoria, väsitad selle inimesed? Küsib, et jumala vaibivad, suhtlevad ja uurivad üksteist informatsiooni, siis mingi viki on seal mingi... Mis te teete sina? Viktoria, ma lihtsalt jälle ütlen seda, et nagu kõik wingmani kohustused jätta... Mulle. By the way, see tüüp kartistajaga, et teda filmitakse, sest ta pidi nagu väkke tagas meie märkme peab. Näha on, et ta väga kartis selle. Ta oli veepudel, oli ees ja mingi... Linna luba praegu. Kuidas see mõjub su linna loale? See või? See sama siin. No tegelikult ma ei tohi klubis olla, no. Ei tohi. No ja korona pärast, nagu meil ei lubatud, et te võite linna loole minna klubi, siis või käia see tegelikult. Ja siis mine istub kaamera ette lihtsalt. Siis ei olla selle noor. Bro. Sa ei tohi klubi minna. Sa oled kaitseväes. Sa lähed klubi. Okei, noh, see on fine, nagu okei, noh, natuke tulebki reegleid rikkuda vaata, aga nagu ta lähed lihtsalt raju reedesse nagu ja sa timid siis külalisega. No, mis arvad, kas ta ei vahele või? No, ma ütleks, et selline 1 miljonist võimalus on väärt seda. Sai ikkagi seda ilusat partiid vaatama. Mehe naas. Kaitseväe keelu eiramine võib tähendada kartserit. Aga mis see karist... See vend prillidega oli kõige legem vend ever. Ta tõi meile järjest mingi 5 korda terve kandikude shotte. Ja ta tõi neid järjest ja tast sai mu parim sõber. Mis ta nimi on? Karistuse ära kandmine ikka ei ole võrreldes väikese armuafääriga ja miks mitte lausa elu armastusega. Mulle ei ole armu ja nende. Meie vallad. Meie kaks vallad nii hästi. Võta üks, see ei lähe väga. Ma juba enne kasin ka paar pitsi, ma pean, et oleme rauli. Kas sa kuulsid seda? Ta ütles, et ei, ma olen autos, kui teile pakuti nagu pitsi. Ja siis ta ütles, et okei, no ma juba enne tegin paar pitsi nagu. Vaata, tal oli vesi ees. Ta... Seda ei saa isegi välja vabandada. Otsustab Ada otsingutele joone alla tõmmata. Ta on kaine, kuid see ei lähe käiku. Kaine, sa võid kaine olla, vahet ole. Jaa, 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 sa võid kaine olla. Ma tegin siia sellele reiul otsa. Kas sa läks ära lihtsalt või? Läks ära või? Ega ma ise ka väga kaine ei ole, et seal midagi mõli seda. Ära huvi ikkagi. Jah. Ai jah. Vaata lihtsalt palun seda nägu. Vaata meie kõigi nägu siis ei pane. Aga noh, Triin ei saa mitte midagi aru, noh, ta on nii küll, ta on nagu, ta on präänik juba lihtsalt, ta on küpsis, noh, nagu, see on next level, noh. Kui Triin sooviks veel veidi tantsida, siis suhtes asipuntra inglid on oma otsuses kindlad. Klaab Tartu seiklused on selleks korraks läbi. Hotelli minnakse ilma noormeesteta, kuid magama neiud veel minna ei taha. Triinu võtsite? Ma ei tea. Tuli autos juba. Mul esiteks mu sukad, vaad seda suka blee. No ta eest mind nii närvi Seidiga. Kes see? No Triin ja Viki. Me tahtsime magama minna. Need kordi lällasid seal. Sa tõid ukse taha ka meile juba, kui ma magusalt põõnan seal on ja chillin. Tegelikult see oli see su halb unenägu, kus tal on vibraator. Täitsa pirses. Oi, oi, oi. Viimased uneshnapsid hinge all minnakse magama. Seidi ja Ada veterankosjamooridena teavad, et rahulik uni on ilu alus ning lõbusad õhtud toovad endaga kaasa kurvad hommikud. Viktoria ja Triinu aga seda vist ei tea. Nemad otsustasid kohe magama mitte jääda. Ei lähe kaua aega, kui karussel tööle läheb. Viki nuvala pohkui lihtsalt. Aga see elas istub.
Vaene Triin, kes veel tunnike tagasi soovis tantsupõrandal end veidi keerutada, keerutab end nüüd voodist. Ei! Mõtle see mees, see mees, kes editis seda asja, mõtle küll lõbus tal seda vaadata oli nagu... Uus hommik võru. Tüübil oli reaalselt hommikul. Siuke muh peas. Nagu korralik. Ma veel vaadud seda. Wow. Uus hommik Võru Georgi hotelli numbritoas toob endaga kaasa piinlikud meenutused möödunud ööst. Ma ei mäleta, et ma oleks oksendasid. Ma päriselt või? Ukse ette võid reigalt pakki lihtsalt. Päriselt või? Ma ei mäleta mitte midagi. Päriselt ka või? No ma arvan, see on lause, mida ma arvan, me kõik ütleme pärast. Pärast joomis siis no. Ei, see on see, et sa tegelikult võib-olla isegi mäletad, aga sa oled nagu mingi... Ei, ma kettisin vaiba peale ja ma olen pea ka veel ära. Aga ei mäleta, ei mäleta. Ei mäleta. Päriselt ka või? Lisaseb üks kord veel. Kahju oli sellest, et ma nagu tegelikult ei leidnud mingit noormeest, kellega oleks on nagu juttu rääkida või midagi. Juttu rääkisid ja see on... Sai ju. Mis sellest tüübist oli siis kaitsaväest pealmine? Sest ta ei mäleta vaata. Jaa. Kas ta üldse midagi mäletab? Triin saadetakse koju vallalisena. Tema jaoks ikkagi ei leidu Maarjamal noormeest, kes tema südame kiiremini põksuma paneks. Selge, aga tule siia, sa oled nii armas, sinuga oli nii äge ja lõbus. On küll, mulle tõesti, väga sümpaatne. Jaa, täiega nõnju. Täiega nõnju. Jaa, samuti. Jaa, loodame, et leia kuskilt selle eksootilise kuti. Said siit Indu juurde. Need on aati kõige akvardimad hetked. See, kui te teete neid hüvastajate või? Seda on näha, seda on näha. Teeme siis Kalli ära, mis siis, et sa arvatavasti tuled korraks veel bussi tagasi on. Vahel on niimoodi, et see vallaline, siis teeme selle Kalli ära ja siis võtan bussi tagasi ja viime koju. Ma sain aru, et te reaalselt saadetegi nagu need kuskile. Ei, enamjalt läheb ikka bussi peale, nagu tänks tulid, aga mine bussiga võtta. Miks te koju tagasi? Ei viitsi tegeleda oma. Saadan läbi, vaata ise, mis peale hakkad. Puhmas tahaks koju ja ei saa hakkavad tiirutama. No ma ei tea, selline sai meie tänane episood. Vaada siis kenasti jõudus ikkagi kohale. Tee ise outro. Me tavaliselt siin kanalil külastavad ise need outro. Paned mind niimoodi praegu, tead. Sa oled YouTuber, sa peaksid oskama seda. Mis sa ütled outro jaoks? Selles mõttes sa ju vaatad mu video, sa peaksid teadma. Robin näitis küll teadma. Tšau pakka. See on võibolla mingi 10% sellest viimasest lausest, mis on... Lausalt vaatan kõiki su videoid. Näha on tõesti näha. Aga kuidas minu videoid lõpevad? Exactly. Las ma arvan. No, mul on sõike löök lause tegelikult seal lõpus. On või? See on mingi ingliskeelne raudsta. Jah. Mingi see you next time. Ei. Mis siis? Ma olen mingi ei. Mis siis? Okei, ütle ära, mis siis? Veel kringeli. Peace and love to all of you. Tšau! Ma olen Rannamaja Aada, nagu Tublile meeldib öelda. Ei tead, ma olen Aada Neike ja mind võib leida altpoolt descriptionist, minu Instagram on seal, tegelikult tuleb mu Instagram siia ka ja YouTube kanali paned ka siia ja võiksid hyperlinkina ka panna tegelikult. Ah, niimoodi ka, sellised requirements on siin, okei. Jah, aga ma ei tea, siis ma ütlen sulle oma lõpulause ka, et sa ikkagi teaksid, kui sulle see video meeldis. Pane like, pane subscribe ja pane bell notification, et sa järgmist siis Rannamaja maha emagaks, aga seni olge tublid! Peace and love to all of you! Privet, Andrei!